Byddai'n oeddi Cyn Mary Amsod yn astudio Level 3 Welding and Fabrication City and Guilds yn Coleg Menna Llan Gymru. Nes i penderfynu ddod i Coleg Menna oherwydd o'n i eisiau chweched gynta, swn i'n hoffi fo. So nes i penderfynu i apleio am coleg a ges i fiawn. So nes i ddod i wneud efo 2 blynedd dwytha a wedyn ges i acceptio i cario ymlaen i wneud efo 3. So nes i decidio i cario ymlaen i fydda gwella skills fi, really. Dyna ni wedi dysgu sut i defnyddio virtual welders. Mae'n helpu efo safi pres a felly efo materials. A mae'n dda i'r economy, mae'n defnyddio skills ni i gwella ni. Mae'n lot gwell i'r pobl yn classmates fi hefyd, mae pob yn cael gorau nhw. Mae'n helpu pob, really. Dwi wedi enjoy a lot o beth amdano y cwrs, especially y TIG weldio, stainless steel, llwyth gwahanol joints ag aluminium hefyd. Dwi wedi wneud yn dda ar aluminium. Ers dechrau coleg, dwi wedi datblygu lot efo sgiliau pobl, siarad efo pobl. Mae sgiliau weldio fi hun, mae hynna wedi datblygu lot. Dwi wedi dysgu lot efo computers hefyd efo key skills, mae sgiliau hynna wedi datblygu lot. A sgiliau fydda hyder fi, mae hyder fi wedi mynd i fyny, confidence. A dwi'n teimlo'n gwell yn fy hun ar ôl dod i coleg. Dwi'n teimlo gen i fi rhywbeth tu nôl fi wan i fynd efo yn y dyfodol. Dwi'n gobeithio aros yn coleg mannau, cael apprentisiaeth a cael gwaith efo cwmni lleol wedyn ar ôl apprentisiaeth gorffan. A cael full-time job wedyn gobeithio. Dwi'n annog i rywun ddechrau coleg mannau. Dwi'n bod yn experience effernol o dda i fi. Mae'r facilities yma yn ardderchog. Mae'r tutors yn bob tro yna i helpu. Rhywbeth ydych chi angen maen nhw yma. A dwi wedi meetio a cael llwyth o ffrindiau newydd wrth ddechrau coleg.